Yo! Ara mo kung ano ang makulog. Aray. Yo! Alam mo yung masarap? Yo! Gabos na babae, sa inot lang maurag. Sa inot lang nagpapalangat, sa inot lang nagpapamati. Araw ng mga babae. Kaya kamo mga babae, di kamo parataram na sa inot lang ang mga lalaki. Sa inot na inot, kamo mga babae lang kamo urag sa inot. Salamat man. Yo! Alam mo yung masaya? Smile. Yo, what's up guys? So, pag ang bata nindo nagsiselos, dahil nindo pag para iwalon, di mo nindo pagsakayan. Ang gibuon nindo, pag nagsiselos ang bata nindo, break nindo, para malupit. Yo, aram ko sa Facebook, magayon ka. Maputi ka, pero ano sa personal, garo ka tinapa. Wow! Alam mo yung tunay na kilig? Yo! Tano kaya ang mga babae pag tigsusuyo, lalo nagpapasali? Siguro, kulang sa lalaki. Yo! Alam nyo ba kung bakit kayo iniiwan ng mga jowa nyo? Kasi girls, ang tataas ng pride nyo. Yo! Ang relasyon, garuma lang yan paroy. Pag dai pa yelo, syempre di pa anihon, ikado pagkapatal mo daw hayop. Yo! Aram mo kung ano ang mas makulog. Aray, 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 aray. Mga pade, mga madi, pag mayo ka mong topic or mapag-ulayan ka mga jowa nindo, i-istorya nindo si mga ex nindo. Sabihin nindo, pinadangarit nindo totoo. Hilungan mo at yan, magkaiwal na kamo kayan. Tapos hanggang mag-abot na yun sa puntong sorowayan na yan. Yo! Pagpadangan ting skater, okay na lang magkaralapuan. Dahil mo lang pagbayaan. Yo! Aram mo kung anong masiram sa inuman? Pulutan. Sala! Kainuman! Yo! Aram mo kung anong makasuya? Tung dai ka pa tapos mag-answer, igo na naman panibagong nag-abot sa Gmail. Yo! Aram mo kung ano ang makulog? Tung binayaan ka niya na, tapos nakipagbalikan ka pa, tapos binayaan ka niya ulit. Bagayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madya mo sa kabikulan, ang module mo dae mo pa masimbagan. Hoy ika, dae mo magparakumpara ang ex mo dyan sa bata mo. Ang ex mo, binayaan ka. Yung bago mo, babayaan ka pala, ngayop ka. Hoy ex, may bata ka na pala na no? Kung aram ko lang talaga na mahilig ka sa ido, di sana tinawan ta kakuta. Yo! Shout out sa mga barkada kung mauurag mag-alok ng irinuman. Pero pag abot sa arambagan, nagdederidmahan.